Mareńka? Chodź do mamy. Chodź. Chodź. Martunia. Chodź, myszko. Chodź do mamy. Chodź, wesołeczku, kochany. Aha. Gdzie idziemy? Przerwa? Chcesz do kotka iść? To chodź. Idziemy do kotka? Chodź, Martuniu, idziemy do kotka? Chodź do kotka. Co tu jest? Mamy buty. To ciekawa sprawa w ogóle, nie? Chodź, Marta. Chodź. No chodź do mamy. Chodź. Zostaw te buciory. Zostaw te buciory. Nie jemy bucior. Nie wolno. Nie wolno. Nie wolno. Zostaw budki. O. Marta. Uśmiech. Uśmiech. Chodź. No chodź. No chodź do mnie. No chodź do mnie. No chodź. No chodź do mamy. No chodź do mamy. No.